Umgada sisifo esibulalayo. Umbutho wezempilo kwihlabathi uthi babalelwa kumawaka ngama-59 ngonyaka abantu abathi babulawe sesisifo kwihlabathi jikelele. Umyinge wama-95 sabantu abasulelwa ngumgada bakuzwekazi iAfrika kunye neAsia. Ezona ndlela zokunqanda esi sifo kukugonywa kwezinja kunye neekati. Kodwa nangona kunjalo bakhona abamadolwa nzima ukugonyisa ezi zilwanyana. Xa kutofwa izinja kukho nezinye izinja ezikhoyo bathi hayi zizawusulelwa zizifo zezinye izinja zitsho zonqene izinja zabo ukuzingela okanye zimathe. Zinkolelo nje ezikhoyo zabantu ngabantu iyiyo le nto ibangela into yoba sisoloko sisenza le nto kuthiwa yi-awareness. Zingama-550 izilwanyana zasekhaya ezithe zafunyanwa zinomgada eMpuma Koloni ngo-2021. Sibona ke kubalekile into yokuba izinja zethu mazigonywe ukwenzela into yoba zingabi naso esi sifo siyingozi singumgada. I feel like ibalekile because abantu abaninzi cannot afford imali yotofisa izinja. Sikhusela zona ezinja nathi ngoba ezinye zihamba ronke zizawutya abantu apha esitratweni babe nesizifo nabo. Abantu bakhuthazwa ukuba bandwendwele amaziko empilo akufutshane xa belunywe zizinja ezibonakalisa iimpawu zomgada. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC eMdantsane.